Pini ta putat nili nali to mafan voreng AWARSAI APHUTHAK silabangso video long nang than pachini ponikpo lapen kopia voreng AWARSAI ma kon ana posa vacancies do manali tum kai kia son labangso video alo si thekpon long ikpo tangte aprang se KARDOM kaduka ve karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara do an fans tame nangli tum jong silabangso YouTube channel long nang kohmri milang pulte ke chinghon pen subscribe ikon lapen aduhes tame bell arjan thekloi adak ber pon ik der non lapen ni son alam nali tum jong sigi ba vechi pe haing tung pulta video tin along nali tum mesen a comment pi gon lapen nili 26 kale 27 molam nili commenting by pon po hodak pen se ni giveaway bangai kuma phansi pining ma nili select pon ikpo se prabjen pe nali tum comment pi gon lapen video stame nali tum share pon ikon tangte pinila non nili nang than ponji aworeng AWARSAI APHUTHAK le pathiek pen lang pon nang lapen chi than pon nang tangte nonda klardak pen labangso Anganwadi Recruitment APHUTHAK jithan pon lona lapen nali tum la screen along thek pon long ikpo postamen labangke Anganwadi workers lapen organization bangke social welfare Assam lapen total dak post vacancies 12 and pipon lo qualification dak 10% the chok lapen application process bangke offline se apply nang po application fee sikaing sitanang ne akijoy lapen dak ka start pon ja det labangke labangso chi close 17 bensi chengpon iglo lapen last date labangke 3 November 2023 si dak last date pipon lo labangso prang ning hang atum bangke jogdun igon lapen apply dun igon lapen Anganwadi Recruitment 2023 bangla sono the Office of the Child Development Project Officer Nogong has issued Nogong pen silabangso aworeng AWARSAI bang piklang ponlo kaduka vepen 12 post ando Anganwadi workers lapen Anganwadi centers atum afa lasining ke hang abang phi atum bangke jogdun iglong pola pen Anganwadi requirement details bangla pusan hello name of post labangke worker lapen helper nalitum na screen along thek polang po worker pen helper lapen dak number of post bangke 12 do lapen Anganwadi worker tuman ingsi lapen Anganwadi helper dak 11 an lapen name of CDPO labang office labangke nogong lo nogong al pen se paklang pon lo lapen name of project bang intricate child development service lo mate icds lo lapen required educational qualification bangke Anganwadi worker atum bangke 12 pass anta choklo lapen Anganwadi helper atum bangke 10 pass lapen ke kom nai lo 9 pass anta choklo lapen Anganwadi worker atum stame 10 pass anta chok lapen highest class bangke 12 an nangpo lapen other details Anganwadi requirement bangke 18 pen 44 arta abang phi atum sidak jognun long ikchotpo lapen area labangke the candidate must be resident in particular area from where she wants to submit his her application for requirement lapen dake tokpon salary ban son la ke piponji labangke Anganwadi worker atum 400 for direkta 4500 per month long ponpo Anganwadi helper atum banga 2250 rupees an per month long ponikpo apen ka apply ni process labangke offline se apply nengi ponali tum standard form bang nali tum aredeng do ignang po lapen hoda kenang so the details banali tum fill up ignang po lapen photo documents ai nali tum pon ignang po lapen ki jogdam nengji dim labangke office of the child development project officer dak labangke dak tok pon page tame candidate have to submit their fill application to respective office of the child development project officer within the nogong along sedam nang pola pen when submitting the form of the office candidate are required include self attested copies of the documents dak self attested chipithai nang po documents tenong ta kinang zila bangke passport size photo lapen age proof upon birth certificate kalta aadhar card hai hoi lapen educational ko certificate lapen mark sheet hai hoi tum nang po lapen number 4 along labangke lason la address proof nang po caste certificate disability certificate experience certificate lapen aadhar kaprek certificate dulang pulte nalitum bidun ikmil lapen
adet bang amutan nili nang than iglo nalitum handak 17 October 2023 ben sidak chengpon lo lapen last date labang 3 November 2023 si last date lapen important link nalitum labang so article long wang iglo pulte nalitum notification fans tamedak thek longin notifications tamen nalitum download iglong po lapen details anta nalitum labang so dim thekpon long ikpo lasining khang abang phiatum bangke jogdon ji pulte nalitum jogdon igon tridon igon long long le banga fialam los tamen nalitum tridon exi ke mela mate jogdun exi mela penili pathiak pen advertisement alos tamen nalitum hana peklang pon jefan por ipon ikpo lapen nalitum la screen along theklong advertisement alo la bangke da sms pen nang si tok mase nili la an nalitum handak banganang than pachini pon ik thek thidat post tameni li la bangso advertisement alus tameni li telegram channel la pen whatsapp channel ong tameni li update ik pon nalitum hodak perle langpon ingon kasi pinia video long bani la short information puthak bangla ansin nang than pachini pon ik chot po lapen pinap kaprek ni li puthot video kaprek video na wan pithu ikpo tang tipin video long bala asin likang ton pon ikpo la si domi thak mi kadu ka ve karbitis 2.0 youtube channel long kelangara do an fans tame nili hin pen kardom to change